Des petits surnoms affectueux ne manquent presque jamais dans les familles, et on en retrouve également dans la famille royale britannique. Tout comme toute famille ordinaire, la famille royale britannique aime se donner des surnoms. Mais comme ils n'ont pas l'habitude de les utiliser en public, nous avons creusé un peu pour trouver tous les surnoms que vous entendriez autour de la table du dîner à Buckingham Palace. La reine Elizabeth II, la reine Elizabeth, est très connue dans le monde entier, et pourtant rares sont ces personnes qui savent qu'elle n'a pas toujours porté ce prénom. En fait, dans son enfance, sa mère et le reste de sa famille l'appelaient Lilibet. Le prince Harry a d'ailleurs utilisé ce prénom pour sa fille née le 4 juin 2021, Lilibet Diana Mountbatten Windsor. Le fils de la reine, le prince Charles, a également un surnom que sa femme lui a donné bien avant son mariage. En effet, depuis leur rencontre, le prince Charles est comme il s'appelle Fred et Gladys. Les princes Harry et William, le prince Harry, n'ont pas droit à un surnom, mais bel et bien à deux. Et ces surnoms sont principalement utilisés par son épouse. Meghan Markle aime bien appeler son mari Az, ou tout simplement H. Pour ce qui est de leur fils, le petit Archie, la duchesse avait révélé qu'elle l'appelle simplement Ark, et parfois Bubba. Du côté du prince William, son épouse et lui aiment bien surnommer la princesse Charlotte Mignonnette. Le prince George Camp a lui eu droit au surnom PG de la part de ses camarades de classe. Alors que pratiquement tout le monde appelle le prince William Will, le prince George préfère appeler son papa Pop. Le prince Harry et Meghan de nouveaux parents le vendredi 4 juin 2021, le prince Harry et Meghan Markle sont devenus parents pour la deuxième fois, et cette fois d'une fille. Découvrez ce prénom donne à la petite pour rendre hommage à Lady Diana. Le prince Harry et Meghan Markle au Londres en 2019. Elle source. GT Images. Ne manquez plus rien en vous abonnant à Amo Mama sur Google News.